Yawg hlob Nuj Qus Ob Fais Nkauj, hnub no peb los sawv ntawm koj xub ntiag, yog peb tuaj hawm koj, tuaj saib koj lub meej mom tub rog ua zaum kawg. Peb yuav tuaj qhuas txog koj tej txiaj ntsim koob hmoov, koj tej txoj tej ntshav tej dag tej zog uas tau nchuav pua rau lub teb chaws Los Tsuas, thiab tau pab tsoom fwv Amelikas 15 xyoos nyob teb chaws Los Tsuas. Peb yuav tau qhuas koj na mog. Qhov tseem ceeb, koj lub npe yuav raug zwm rau tus pej thuam nyob tim state capitol, qhia rau koj li ntawd. Noj xya qhov ntawd, lub 4 hlis vas thib 30 dhau los lawm no, nom tswv tau muab lub 5 hlis 14 coj los ua ib hnub tseem ceeb nco txog nej tej txoj tej ntshav tej dag tej zog uas nej tau tiv thaiv lub teb chaws Los Tsuas tau 15 xyoos ntawd thiab. Hnub no yog ib hnub uas tseem ceeb, koj yog thawj tug yuav tau mus zwm nyob rau tom Fort Snelling raws li koj txoj kev ntshaw. Qhov ntawd nws yeej yog ib qho tsim nyog rau koj txoj kev khwv, tsim nyog rau koj tej txoj tej ntshav, tej dag tej zog uas tau pab lub teb lub chaws los lawm thiab. Qhov kawg no, thov koj mus kom txog poj txog yawg, mus kom txog Vajtswv Yawm Saub, kom koj tau mus ua lub neej tshiab nyob tshav ntuj nrig rau saum lub ntuj ceeb tsheej mus ib txhis, es mus zoo koj nawb mog. Cov niam cov txiv, ib tsoom kwv tij phooj ywg, tej me tub me nyuam uas nej sawv daws tuaj rau hauv no. Hnub no yog ib hnub peb sawv daws los kua muag, vim ib tug thawj tub rog tseem ceeb uas tau nchuav roj nchuav ntshav pua lub teb lub chaw, es peb tau tuaj txog teb chaws no, vim yog tej tug thawj tub rog tseem ceeb li yawg Fais Nkaub no ntag. Nws tau los lav xaib lub teb chaws Los Tsuas 15 xyoos, tiv thaiv lub teb chaws, pab Amelikas thiab pab peb tsav neeg. Sawv daws tej roj tej ntshav ntws los sim laub sim lug, peb sawv daws thiaj tau tuaj rau lub teb chaws no, vim yog muaj tej tug thawj tub rog tseem ceeb li no. Mas hnub no nws nyob txog caij nws yuav mus, yeej paub tias lub ntiaj teb yog qhov chaw los tso xwb, tsis yog yuav los nyob ib txhis. Ces txog nws caij nws yuav rov qab mus. Mas kuv hais ob peb los li no rau nej cov me nyuam, nej nyob sab no na mog. Nej txiv mus zaum no, nej txiv mus nej txiv tsis los lawm, tsis zoo li txhia niaj txhia zaus es yuav mus xyuas neej xyuas tsav, mus xyuas kwv xyuas tij, es mus hnub puav ces yuav rov qab los. Zaum no txiv mus lawm ces txiv tsis los lawm, mus ploj qab ntais tag nrho ib sim neej na mog. Kuv hais no rau nej, tsis zoo li tuaj teb chaws Los Tsuas tuaj rau tim no, yus txiv yuav tuav tus hlob tus yau tes coj sawv daws tuaj. Zaum no yog mus lub ntuj ceeb tsheej uas peb sawv daws mus tsis tau, yog nws ib leeg mus xwb. Ces nws yuav mus nws, nws tso peb sawv daws nyob los peb sawv daws txawj sib hlub no mog. Tshuav nej cov me nyuam, nej muaj ib pab coob coob li no, kuv faj ib lo lus no rau nej. Hnub no yus tsis muaj txiv lawm, luag hais tias txij vim tas niam txiv, niam txiv tas rooj ntug, txiv nws mus nws lawm, tso yus cov me tub me nyuam sawv daws pov tseg rau tom qab. Sawv daws nyob sawv daws txawj sib hlub, txawj sib hais, tij los txawj hais kwv, kwv los txawj hais tij, ib tug txawj hais tug txawj mloog. Yus tej me nkauj muam yawm yij yawm dab los yus txawj sib hlub ua lub chaw tus qab, yus tsis muaj txiv lawm no mog. Qhov loj tshaj qhov ntawd, nej txiv mus lawm tshuav nej niam, nej yuav tsum hlub nej niam kom tsim nyog nej txoj kev uas nws tu nej sawv daws. Hnub no nej sawv daws hlob tiag hlob tiag ces nej niam nej txiv twb yog txawj ua neej, ua neej kawg paus kawg ntsis, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas, nej hlob tiag hlob tiag ces tag lawm, txiv mam mus nrhiav chaw so, tshuav niam nyob nej tau hlub niam no mog. Kuv hais li no rau nej sawv daws xwb. Noj caj ntawd, ib tsoom kwv tij neej tsa, peb tej laus yeej muaj ib lo lus ib txwm hais tseg hais tias choj lov los kev tsis tu. Hnub no yawg Faiv Nkaub nws txawm mus lawm los tshuav tej zoo phooj ywg, tej txheeb neej txheeb tsav, zoo kwv zoo tij, nej txhob tu siab, nej kav tsij tuaj ntoj tuaj thuv, Tag no tim no yog nws tej me tub me nyuam, tej tub tej kiv, lawv yeej ua tau niam tau txiv lawm, nej sawv daws tuaj ntaus tuaj thuv liam qub kom txoj kev neej kev tsav txhob tu no mog. Kuv hais rau nej xwb. Hauv lub koom haum qub tub rog uas muaj pas thas Npaj Tooj thiab Nkaj Yim nkawd yog ob tug coj, peb tuaj peb kuj yuav tsis muaj dab tsi, tiam sis muaj ib daim ntawv pas thas yuav muab cob rau ib tug tub. Daim ntawv ntawd yog nws li keeb kwm, nws tej txiaj ntsim uas nyob rau hauv koom haum tau muab sau khaws tseg teev ua dab neeg no mog. Yog li no thov caw tus tub hlob koj yog leej twg koj los lav ntawm pas thas. No caj qhov ntawd kav xwm koj nyob twg, thawj cov cuab los tau ib tug los ntawm no. Ua no no yog uas kuv sawv cev ntawm tsev neeg los yog wb ob tug no yog ob tug thawj cov cuab sawv cev rau ntawm tsev neeg los yog ntawm lub ntees no. Wb thov ua tsaug rau nej koom haum qub tub rog neeg uas nej tuaj nrog peb saib peb txiv, nej tuaj nrog peb saib dab saib qhua xwb peb twb zoo siab tsis txawj txaj. Nej tuaj muab tau ib co lus zoo zoo rau peb cov tub cov kiv xwb, qhov ntawd twb yog koob yog hmoov zoo zoo kawg lawm. Tab sis nej kuj tseem muab tau ib qho nyiaj los yog hais tias ib qho txiaj ntsig coj los pab peb tsev xyom cua los yog pab rau peb txiv lub ntees thiab. Es qhov no wb ob tug thawj xyom cua wb yuav thov los nco nej tus txiaj tus ntsig na, wb tsis muaj ib yam dab tsi yuav los ua kom zoo nej lub siab tshaj. Qhov no wb tsuas hais rau nej hais tias nej tus txiaj ntsha wb yuav nqa txiaj ntsig wb yuav ris, es wb ua nej tsaug nawb mog. Ua tsaug yog ob tug thawj xyom cua yom. Txuas ntxiv ib zaug ntxiv ua tsaug rau koom haum qub tub rog los yog SGU, tshwj xeeb yog Pab Thas Vaj Tooj thiab tshwj xeeb yog Kam Mas Dees hlob Xaiv Num Vaj thiab tag nrho nej cov puas nab. Ua nej sawv daws tsaug kawg li ob tug thawj xyom cua tham ntawd, peb yuav nco nej tus txiaj tus ntsig, nej tuaj zaum no hais lus txhawb siab rau peb txiv ntiav lub hauv toj thiab nej hais lus zoo rau cov tub cov kiv, peb sawv daws ua nej ib lo lus tsaug na. Es hlob Xaiv Num nej sawv daws txhua tus nej mog, ua tsaug kawg.